Rixile mi vulavula na Rivalani Jonathan Ngomane Shakespeare wa Mutsonga. Tanihi Shakespeare wa Mutsonga ni rhandza ku share switsongonyana leswi ni swi endlaku. Mina ni tsala tibuku vo tala va ngo twa nga ku ni teka ti-chance, ni tsala tibuku. Tibuku ta mina nga ku ti ya ka vo 20 loko ni nga hembi, ndzi tsala tibuku. So namuntlha ndzi lava ku mi dyondzisa switsongo leswi swi nga ka buku leyi. N'wina vatsari kumbe lava va ha navelaka ku tsala va nga dyondza swo tala hi tlhelo ra vuphati bya nkhuluko na ti-techniques ta vutsari. Because ku tsala a hi timhaka to tsala njhe, ku i teka ball pen kumbe pencil yi hlanta ink i ku ho tsala, e-e ku na ti-techniques leti ti landzeleriwaka. Namuntlha ni ta ka buku leyiwa ni fika ni tsavula xiphato i novhele leyi ni ta ku yini i drama ya swiphato leyiwa, i drama yi hi ndlela yin'wani loyi a yi lavaka a khumbani na mina. So ni lava ku nghena katsongo ka buku leyi ni mi dyondzisa swin'wana, ndzi tsavule xiphato xa yi one lexi xi nga thyiwa ku Magiyani a mi giya yini. I xiphato xa rhyme, rhyme i vuphato bya nkhuluko so xi hlayeka hi ndlela leyiwani. Xiphato xa mina xa nkhuluko xi nga thyiwa ku Magiyani a mi giya yini, a hi yeni. Magiyani a mi giya yini? A mi tshamela ku hi byela leswaku mintirho ya vulavula kasi a ku na nchumu a mo vulavula. Mi ti ba xifuva hi ku gaza wa khindlimuka kasi o mbindzimuka. Bya vakorhoki lava a va ya eku korhokeni evukweni va korhokela n'wana wa ka Xikweni. Le ka vona maguva ya sala ya phemeka ya va swiphemu, va furhalela mikwembu hi ku gandzela mikwembu ya hava, va tsan'wa mikwembu ya la kaya, swilo swi sungula ku yima hi nhloko swi penyuluka, swi hi lamata vuqopho hi penga hi tlhela hi pengunuka. Hi sale hi swi vona loko dyambu ri perile, hi vone hi ku tekeriwa swikhurhela mapatu ku se swi hi helerile. Mhingu ya nxaniseko se a va hi belerile, ku sala ku tshwukiselana mahlo bya N'wamaxalani bya van'wamaxalani loko va kwelelana. Ku sala ntsena ku tshwukiselana mahlo bya van'wamaxalani loko va kwelelana. Yunigazi a mila milenge. A hi n'wi vona tanihi swihlengwe kasi namuntlha u hundzuke swihlengwe swa madyana. Namuntlha u dzone muhlovo bya mpahla ya majaha. Ku famba ka ntsan'wisi na swona swo sala swi longa swi famba. Yoni Gaza a longa mabutsa a famba. Gazankulu a huma hi bya mubye a famba. Nhundzu ya mfumo wa ka Gaza yi rhurhiseriwa eLebowa. Tikholichi ta swa vuongori va ti tirhisela va ti rhurhisela eGa-Rankuwa, va hi siya ntsena na minsinya ya minxanatsi na minkuwa. Hoxani na Tivumbeni va nyenyiwa bya nkuxu, va swi tshika swi oma bya miroho ya mikhusa. Vaakatiko va ka Gaza va yiveriwe ndzhaka, varhangeri va nkarhi wa tolo va hi kokotele thyaka. A ni tivi loko ku ri ku mi xi twile xiphato lexi. A ni kha ni xi hlaya lahawani i xiphato lexi xi nga thyiwa ku Magiyani a mi giya yini. Swa twisiseka ku giya a ni se hi lava ku ya ka technique hi lava ku ya ka ti-technique ta xiphato lexi mi ta kota ku twisisa. Ni ta ya ka only paragraph yo sungula ntsena ku ni ta kota ku teka ti-technique mi swi twisisa. Xiphato lexi xi hi muxaka wa nkhuluko kumbe rhyme. Se xiphato lexi mongo wa xona xi vulavula hi khale ka mfumo wa Gazankulu mi ta va mi swi twile loko ku ri ku a mi le ku ni yingiseleni. Xi vulavula hi khale ka mfumo wa Gazankulu leswi wu nga nyamalarisa swona leswi switirhisiwa swi nga nyamalarisa swona leswi hina Matsonga Machangani hi nga rhobisiwa swona tiko ra Gazankulu leri se ku ngo sala ku ri milorho ri ngo hanya ka Facebook ntsena ku ku na Gaza Gaza Gazankulu a ya ha exist ku exist-a Gaza ntsena ka Facebook. Okay i technique yo sungula ya mongo leyi a ni lava ku mi byela yona. Technique ya vumbirhi i makhulukelo ya mintila kumbe rhyming. Okay ni ta tlhela ni hlaya paragraph yin'we ntsena ku mi ta twisisa technique ya makhulukelo ka marito. Okay mo ni sungula Magiyani a mi giya yini ni ya ka ntila wo sungula a mi tshamela ku hi byela leswaku mintirho ya vulavula. Hi fanele hi tlhela hi hlaya na ntila wa vumbirhi ku hi ta kota ku twisisa ku line 1 na line 2 ta maintain-a rhyme na. Ni ya ka line 2 sweswi kasi a ku na nchumu a mo vulavula. Okay hi vulavula na vulavula mina ka vuphati bya mina ni rhandza ngopfu ku ka first and second line ni tirhisa ti-identical rhyme. Vulavula na vulavula ni ri tirhise kambirhi i ti-identical rhyme kumbe nkhuluko xihahlwa i ti-rhyme. Ya i technique ya xirhayimi yaleyo okay ni ya ka number 3 mi ti ba xifuva hi ku gaza wa khindlimuka a hi yeni ka layini leyi landzelaka ku hi twa ku khindlimuka i ta rhayima na ntila lowu landzelaka na kasi o mbindzimuka yes mbindzimuka na khindlimuka swi maintain-a rhyme i technique leyi a ni lava ku mi kombisa swona so mo hi suka hi ya ka ti-technique tin'wani. Technique ya mongo ni mi hlayele yona ku technique ya mongo yi tirhisa ku yini. A hi yeni ka technique ya vumbirhi ku nga nkongomelo. Xana nkongomelo i yini naswona wu hi dyondzisa yini? Hileswaku mutsari u lava ku hi kombisa leswaku xinyanyu a xi kahle. Munhu a nga fanelangi ku tsan'wa leswi swi nga swa yena a damarhela swa vambe. Munhu a dyondzi ku tiya hi leswi swi nga swa yena hambi xiyimo xo tika njhani. Lahawani xinyanyu xi ve kona ka vaakatiko va Gazankulu loko ka ha fuma Hosi Ntsan'wisi. Va n'wi nyenyemuka va n'wi vula hinkwaswo va tsan'wa na Ximoko Progressive Party va ya va ya joyina vandla ra ANC ivi hinkwaswo swi suka a Giyani swi ya Polokwane hileswaku i xinyanyu lexi hina Matsonga Machangani hi nga va na xona hileswaku i nkongomelo wa xiphato lexi so ha suka ka nkongomelo hi ya ka tinhlamuselo ta marito mo tika i technique na yona leyi i technique ya marito mo tika ni ta teka mambirhi manharhu ku mi ta kota ku dyondza rito ro sungula. I khindlimuka. Khindlimuka ko va migingiriko yo karhi ivi hi ya ka rito rin'wani ro tika mbindzimuka loko va ku xilo xa mbindzimuka xa wa kumbe ku phendzemuka ka rimemo ra muako. Maboxa ndleve i wa rixaka ra Vatsonga vakorhoki. I tintombhi kumbe tinxangwana leti ti heleketaka mutekiwa kumbe nhlomi evukatini ku ya n'wi pfuna ku tirha loko a heleketiwa. Penyuluka i ku dzima hi nhloko ehansi u komba milenge ehenhla. Pengunuka i ku hola eka mavabyi ya rihuhu eka munhu loyi a hlangane nhloko. Mhingu. I rinho kumbe rimhandzi leri khale ka khaleni a va ri tirhisa ku belela munhu loyi a nga lova a ri hava wansati. Unigaza. Swo yimela hambi ni ta ku swo yimela yunivhesiti ya Gazankulu kambe a ku ri na swin'wana hi nkarhi ka mfumo wa ntsangu swa swi vitaniwaka i Unigaz so sort of university nyana laha vanhu a va ta va ya dyondza ngopfungopfu va tirhela mfumo that's why ni ku a ni swi tivi ku ni xi vitana university or yini mara something like that. Okay majana majana i swihlengwe leswi swi pfumalaka vulombe swi tlhela swi xungwala okay. HW Ntsan'wisi a ko va khale ka murhangeri wa tiko ra Gazankulu loyi vunyingi bya vona va nga mu nyenyemuka. Okay Gazankulu ni ta dlina ka yona hi ku swi nga ta leha i khale ka tikoxikaya ra Vatsonga leri weleke ehansi ka xiyenge leri a ri wela ehansi ka xiyenge xa T_B_V_C. Xana xiphato lexi xi le ka thoni muni? Ya xiphato lexi xi le ka thoni yo tsana. Mutsari loko a tsala xiphato lexa Magiyani a Mugiyayini a nga ri ka thoni ya ntsako a ri ko thoni yo hlundzuka a kwatile lero loko a mo va mi ri kusuhani na yena n'wina mi nga xavisa tiko ra Gazankulu ni sure kumbe a ta mi tlakula hi mpama. A hi yeni ka technique leyi landzelaka ku nga moya se hi lava ku twisisa moya a ni hi suka ka thoni se hi ya ka moya moya wa xitlhokovetselo lexi hi wihi okay moya wa xitlhokovetselo lexi i wa munhu loyi a tsaneke no vilerisiwa hi leswi vaakatiko va Gazankulu xikan'we na varhangeri va tiko va nga tsandzeka ku ri endla tiko ro antswa no ri hlayisa va ri hlayisela vana na vatukulu va vona. A hi yeni ka technique leyi landzelaka. Xana i ntila xana i mintila yihi ya xitlhokovetselo yi nga na mbuyelelo wa marito? Hi xitalo hi ku swiphato leswi mina ni swi tsalaku swi va swi ri ka format kumbe genre ya rhyme hileswaku mbuyelelo wa marito wu ta tshama wu ri kona ka mintila yo tala hi ku vuphati bya mina bya rhyme but hi nga teka paragraph I think is in para I mean line one and line two ka paragraph one leswi a ni nge te i ti-identical rhyme ya hi swona ku vuyelela ka marito hi ku rito rin'we ri tlhe ri vuyelela emakumu ka ntila lowu landzelaka so i ti-identical rhyme a ni tivi hambi ndza twala ke a hi yeni ka techniques leyi landzelaka ku nga matirhiselo ya swivutiso swo ke tinhlamulo matirhiselo ya swivutiso swo ke tinhlamulo xana hi yihi mimfungho leyi tirhisiweke. eka xitlhokovetselo naswona mutsari a lava ku humelerisa yini. Eka nhlokomhaka xitlhokovetselo Eka nhlokomhaka ya xitlhokovetselo ku tirhisiwe mfungho wa xivutiso-hava ku komba leswaku i khale va karhi va tsundzuxiwa ku hlayisa leswi nga swa vona kambe va endla onge a va swi twi. Xivutiso hava hi lexiya xa question mark ne hi xona xivutiso hava laya xi kona laha i technique na yona ya vutsari bya vuphato. A hi yeni ka technique leyi landzelaka xana ku vile na ntlhaviketo muni eka xitlhokovetselo lexi xa Magiyani a mi giya yini? Vo tala van'wana swa ndla ntlhaviketo mi nga wu tivi so mo ni mi hlamusela ku ntlhaviketo i yini. Ntlhavuketo wu humelerile eka ndzimana yo hetelela eka ntila wa vunharhu na le ka ntila wa vumune. Rito leri heteleleke eka ntila wa vumbirhi hi rona ri nga tlhela ri sungula ntila lowu landzelaka. Ni xo se ma swi twisisa ntlhaviketo hi loko i sungula rito ku i sungula ntila lowu nga ta fika wu rhayima hi rito ro karhi ivi rito leriya i nga rhayima hi rona makumu i tlhe i ri teka i ya sungula hi rona sentence kumbe ntila ivi mara i tlhe i rhayimisa ntila lowu landzelaka leswaku i ntlhaviketo mara na le ka free verse poem. I nga swi kota ku tirhisa ntlhaviketo rito leri ri hetelelaka ka layini wo hetelela i tlhe u ri teka u ya ri u ya sungula sentence hi rona hi swo ntlhaviketo sweswo i ti-techniques ta vutsari bya swiphato hi lava ku mi komba ku a hi teki ti-chance loko ku ha tsala hi va hi lava ku hluvukisa ririmi so namuntlha ni lo pfuka ni ti byele ku ni lava ku mi tshweta leswi hi nga ha tsala cause mi ta ku hina hi va machansana a hi chance hi lava ku hluvukisa ririmi. A hi telangi ku encenyeta ka vutsari kambe hi tele ku tumbuluxa. A hi yeni ka technique leyi landzelaka. Hlamusela hi mavonelo na matwisiselo ya wena xitlhokovetselo lexi. Already se hi xi hlamuserile xiphato xa Magiyani a ma giya yini kumbe se ni nga hlamusela kumbe hi mavonelo ya mina. Hi mavonelo ya mina ndzi twa onge khale ka varhangeri na vaakatiko va Gazankulu va hlulekile ku tihlayisela tiko ra vona leri a ri ta hundzuka rifa ra vatukulu va vona. Ma swi vona na ha vuya koho kwalaya ka ku ni swi hlamuserile ku tiko ra Gazankulu hina hi lo tekeriwa rona ende hi nga swi voni because if you can check Vavhenda loko va ku va ya kaya va ri khotsa Venda hileswaku Venda ya ha exist a Venda ya ha exist. Mapeli loko va ya ka vona ka ha exist hala hi hina ntsena Gazankulu a ya ha ri kona straight Gazankulu a ya ha ri kona lava ya ku vo KZN, KZN ya ha exist beside ku yi thyiwe ku i vito ra province hina na hina Giyani loko a yi lo thyiwa ku hala Limpopo hi le Giyani I know hina ti-tribes to tala a swi nga ta pasa mara xiphato hi leswi xi vulavulaka swona loko mi xi lava hi vuenti xi kumeka ka tsalwa leri ri nga thyiwa rhavi ra xivuyevuye nakambe xi tlhela xi kumeka la ka grammar ku nga buku leyiwa yi nga thyiwa ku wa ririmi ra vaphati ya kumbe loyi a nga ri ku swi landzeleriseni a ngo tlhe a kumbe ni hlaya futhi but I don't think ni nga hlaya futhi because xiphato ni xi hlayile hi leswi a ni lava ku mi dyondzisa swona swa vuphati bya rhyme me ni tsala vuphati bya rhyme ntsena se namuntlha ni lo twa ni navela ku ni nga mi hlelela xiphato xa Magiyani a mi giya yini ma swi twisisa ni nga va ni hetile ka siku ra namuntlha mi ta va mi dyondze swimbirhi swinharhu na n'wina kwala ka page ra mina .